Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwatu iman rahimakumullah, nalika Allah Subhanahu wa taala melarang ke Bani Israel untuk beriman, maka Bani Israel menuntut pada Nabi Musa untuk melihat Allah secara jelas. Lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan. Kami tidak akan beriman kecuali jika kami sudah melihat Allah secara jelas. Maka Allah Subhanahu wa taala bukan menampakkan dirinya, tetapi cahaya yang dimilikinya saja sudah membuat mereka mati seketika. Fa'akhadathumus sha'iqatu, dan mereka itu ditibankan dengan cahaya kilat sehingga mereka itu mati. Summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Kemudian mereka itu dibangkitkan dari kematiannya supaya itu mereka bersyukur. Jadi sudah mengalami kematian dibangkitkan lagi. Nah itu supaya jadi pepeling. Nah bahkan setelah itu baru diperintah lagi oleh Allah untuk melakukan apa yang diajarkan dan diperintahkan dalam Taurat. Khudhu ma'atainakum biquwwatin. Ambillah apa yang telah diberikan kepada kalian itu dengan sepenuh hati, dengan sekuat tenaga. Nah kemudian mereka menolak. Nah karena menolak, Allah Subhanahu wa taala diancam. Geus dipaehkeun terus dibangkitkeun deui supaya tidak ada alasan menolak. Menolak keneh. Maka ku Allah wa rafa'na fawqakumut tur. Maka oleh kami diangkat bukit Tursina itu di atas mereka. Kalau mereka menolak untuk melakukannya, maka bukit Tursina akan menimpa mereka. Nah, baru setelah diangkatnya bukit Tursina oleh Allah Subhanahu wa taala, seketika mereka itu bersujud. Dan sujudna teu siga urang. Urang mah sujud teh nepikeun ka mastaka, sajajar jeung tuur jeung sampean. Dina hartosan yakin sepenuh hati mun aya naon anu keur sujud, aya anu niban teh geus moal bisa lumpat istilahna. Karena kita sudah sepenuh hati menyerahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Tapi mereka itu sujudna teh satengah badan. Jadi dina tuur tapi si mastaka ningali ka gunung. Jadi cik istilahna mah nya rek tumpul gitu, tapi lamun gunung eta rek murad, rek buru-buru lumpat, babari gitu. Sampai disebutkan bahwa itu asal usul cara sujud orang Yahudi begitu. Jadi setengah badan ini ningali ka ditu. Nah, ikhwati rahimakumullah, setelah mereka itu ternyata takut dan oleh Allah diangkat lagi, dihilangkan bukit Tursina, istilila teh summa tawallaitum min ba'di dzalika. Kemudian kalian berpaling lagi, ngabalieur deui, teu daek ngalaksanakeun. Nah, itu diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di ayat ke-63. Di ayat 93 Allah Subhanahu wa taala menerangkan dengan hampir mirip kalimatnya teh. Wa id akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakumut tur. Dan ingatlah ketika kami mengambil perjanjian dari kalian dan mengangkat di atas kepala kalian bukit Tursina. Khudhu ma'atainakum biquwwatin wasma'u. Hendaklah kalian ambil apa yang telah diberikan pada kalian dan dengarkanlah. Nah, ini bukan menerangkan tentang peristiwa di ayat 63 lagi, tetapi titik poinnya itu adalah menerangkan tentang pembangkangan orang-orang Yahudi setelah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala melaksanakan Taurat, tapi sampai kudu diancam. Nah, kudu diancam yang manehana teh supaya taat. Ongko cenah Allah memberikan free will dan free choice ya.
Allah memberikan keinginan bebas dan juga untuk memilih bebas. Rek iman heug, rek kafir heug. Nah atuh di dieu mah Yahudi nepikeun ka kudu diancam supaya iman. Nah ieu bukan mengambil hak mereka, tetapi justru membuktikan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Ibu pernah masihan obat ke budak negeri? Daekeun teu? Oh. Terus dikumaha tuh? Paksa. Nah, make dipaksa. Ame cager. Sabab bahaya lamun ieu budak teu nginum obat, cenah pikiran urang sebenarnya ya bisi katutuluyan atawa leuwih parah. Napikeun ka aya anu di kitu. Pikeun ka aya anu di abdumkeun dihuapkeun. Nah, dipencet irungna nya sangka luka. Tetapi Fatimah rahimakumullah bentuk kasih sayang kepada seorang anak walaupun cek budak mah eta teh teu ngeunaheun teresep. Bani Israil pun juga sama. Taurat itu isinya keselamatan untuk mereka dunia dan akhirat. Tak kusabab teu nurut wae hiji waktu mah dipaksa, diancam karena bukti kasih sayang Allah Subhanahu wa taala supaya mereka terhindar dari kecelakaan. Tapi ternyata mereka justru menjawab qalu sami'na wa asaina. Kami mendengar tapi kami akan membangkang, akan menolak, akan bermaksiat. Itu kurang sadayana seolah-olah kita menerima informasi bahwa anu nguping jeung anu dicaritakeun teh bisa jadi beda. Kaluarna dikupingkeun mah A, kaluarna B. Nah, itu. Jadi kalau mendengar itu pada dasarnya manusia itu akan sama. Dia tidak bisa berbeda. Namun geus mendengar, maka Allah Subhanahu wa taala untuk mendengar hidayah itu adalah di pertama itu adalah wa ja'ala lakumus sam'a, dan kami menjadikan bagi kalian itu pendengaran. Jadi ieu heula tah pendengaran, karena pendengarannya itu dia tidak akan berbeda. Nah, kemudian wa timar makumullah wa asaina, dan kami membangkang, kami menolak, kami bermaksiat. Ieu mah ku ieu ku lidah, ku mulut. Inilah yang mengatakan membangkang atau beriman. Seolah-olah kita mendapatkan isyarat bahwa orang-orang yang ngadenge anu bener cantang tuh nyarita bener. Orang-orang yang mendengarkan suatu kebenaran cantang tuh nu dikaluarkeun oge kebenaran. Duikeun ka aya bahasa lidah tidak tak bertulang. Nah, ibadah timar rahimakumullah nyarita nate adalah bentuk amal perbuatan dan sikap. Padahal yang didengarkan itu semuanya adalah benar. Nah, ibadah timar rahimakumullah kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala diterangkan kenapa mereka itu sampai menolak, sampai membangkang. Wa usyribu fi qulubihimul ijla bi kufrihim. Dan diresapkan di dalam hati mereka itu kecintaan terhadap patung anak sapi dari emas itu dengan kekufurannya. Kalimat usyribu itu dari kalimat syaroba. Syaroba teh hartina teh nginum. Naon atuh ieu teh cinta terhadap sapi diinumkeun kana hati. Nah, ini adalah isti'arah majaz, ungkapan bahasa, peribahasa yang menggambarkan kecintaan orang-orang Yahudi terhadap materialistik yang disimbolkan dengan patung anak sapi dari emas tersebut itu telah meresap ke dalam hati mereka sebagaimana air meresap dalam suatu benda. Kan cai mabuk kitu nya. Sok we lamun cai bahe lat lamun kana baju meresap depikeun ka handap sabisa-bisa keneh meresap ka handap. Kanu taneuh handap meresap kitu nya. Depikeun ka kabaseuhan tah gitu. Nah, itulah gambaran bahwa kecintaan dunia juga ke dalam hati dan pikiran manusia itu meresap nepikeun ka ngabaseuhan, nepikeun ka mewarnai hati dan pikiran mereka. Kumaha carana urang merenungkan hati urang teh kana kaduniaan atawa henteu? Urang ngrenungkeun we udang nu kapikiran naon.
bade kulem nu kapikiran naon. Nah itu adalah gambaran mun urang tenang kunaon, resep kunaon, riweuh lamun teu aya kunaon. Sigana ku duitnya. Nah, ieu timur rahimakumullah, lamun tos ku eta ku duniawian berarti hati kita itu telah diresapi oleh keduniawian. Dari pikiran teh eta we, udang keur eta, pikiran eta, senang ku eta, susah gara-gara eta, tah eta teh sudah usyribu fi qulubihim. Maka ibatimar makumullah orang-orang beriman itu menangkap pesan dari para rasul yang mengatakan bahwa dunia itu lebih rendah. Walaupun kata Rasul kalau dibanding dengan sayap nyamuk itu tidak akan lebih berat. Atau di hadis yang lain, tidaklah kesenangan dunia itu seperti mencelupkan telunjuk ke atas air lautan kemudian menetes. Nah, itulah gambaran kesenangan dunia, sedangkan akhirat adalah lautannya. Tapi aing geus kabelit kata lian mah hatena nya kitu teh hese we narimana. Maka ikhwati rahimakumullah, ketika kita mendengar ayat-ayat Al-Qur'an, hadis Nabi, petunjuk dan nasihat dari para ulama, para mubaligh, karaos henteu ngarasapna kana hate, itu membuktikan bahwa hati kita itu diisi, sedang diisi. Ngan ai sifatna cai mah kitu. Sifat cai itu menempati ruang dan dia itu tidak akan menghilang kecuali ditambahkan dengan yang lain. Jadi mun gelas kosong dicaian jadi eusi naon? Eusi cai. Namun gelas eusi barang dicaian kumaha? Basuh. Membasuhnya. Kalau masanya itu masih bisa ditahan. Kalau masanya lebih ringan dari air, barangna ngembang keluar kapiceun cai. Kalau misalnya itu masanya lebih berat, dia akan meresap karena barang eta ngabasuhan. Kalau diisi lagi dengan air yang lain, maka air tersebut akan masuk dan merubah air yang sudah ada. Nah, itu jadi gambaran kenapa Allah menggunakan kalimat usyribu. Terus we dieusian. Hati orang dieusian ku naon itu gambaran seperti ayat. Makanya kata Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi, "Qul," katakanlah, "bi sama ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin." Katakanlah, alangkah jeleknya iman kalian yang kalian akui kalau kalian tuh benar-benar beriman. Ini kan gitu, ditita iman ka Nabi Muhammad, kanu Al-Qur'an, cek manehna teh abi mah iman kanu turunkeun ku abi, tapi mah iman kanu teu diturunkeun ka abi, ka Nabi Muhammad jeung Taurat. Cek Allah teh nah atuh make ngabunuh nabi-nabi nu baheula. Terus Nabi Musa geus datang mawa petunjuk dan mukjizat yang jelas, tapi angger ku anjeun ingkari. Tah nu kitu teh iman nu panggoreng-gorengna sabab imanna ngan ukur akuan hungkul. Insyaallah kita ngajitu aku qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.